Tapos na dialysis kasi diretso na sa hospital therapy. Sis Yet, salamat din Sis Yet. Pagod ka na sis. Oo, pahinga ka na sis. Sis Yet, pahinga ka na. Hi Kuya Rom, bigla shout out. May gabi. May gabi Kuya Rom. Dan Catville, salamat din sis. Pahinga ka na sis, mukhang pagod ka na. Oo, maya-maya sis. Mag-ano na ako, mag-end na ako mamaya sis Catville. Kumusta pala kayo dyan sa sa Bicol? Sis. Kumusta kayo sa Bicol sis? Yet collection, bigla siya. Oo, mamaya sis, mag-end na rin ako. Miguel, shoutout po, Kuya Rom. Ayan, sis, Katbil, dikitan mo yan si Kuya Rom. Ano din yan si Kuya Rom, supportive. Maring, may harang man ako kanina, Maring. Baka hindi ka hinarangan ni Lolo, Maring. Malapit na ako mag-end. Kasi yung ate ko nandiyan siya sa Bicol, nasa siya. Nakatira sila sa may sa Labo. Oo, may ganun talaga Maring. Pag sa yung ibang cellphone may harang, pag sa wala. So guys, ulitin ko guys, maraming salamat sa inyong support, Kuya Rom. Maraming salamat, Kuya Rom. Yet Collection, Sis Yet. Salamat, Sis Yet. Sa pagdaan, Sis Yet. Gandang Sis May. Salamat. Sis Jules Live Vlog. Salamat. Catville Vlog. Miguel shout out. Salamat, Sis. Try It Kitchen. Salamat. ICB Mix Vlog. Salamat. Boholan Vlogger, salamat. Mami Aw, salamat Mami Aw. Norms, salamat sis Norms. Sis Losi, salamat. Raquel Insursogon, salamat. Sis Supeya. John Gibson, salamat John Gibson. Maring Ron, salamat. Bakit ganon? May harang. Wala, napunta tuloy ako sa Master GR! Salamat Master GR! Maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong pag-support sa aking live. Oo, magtamsak ka. Gumawa lang ako ng